Ацы аз Цӕгат Ирыстоны базилдзысты социалон инфраструктурӕйы 90 объектмӕ. Ныхас цӕуы скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, хидтӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, культурӕ ӕмӕ спорты бӕстыхӕйтты арӕзтад ӕмӕ сӕ рацарӕзтыл. Уый тыххӕй куыстадон фембӕлды дзырдтой хицауады уӕнгтӕ. Амыдта йӕ Дзанайты Барис. Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Милдзыхты Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компаниты зӕрдӕ ӕхсайы арӕзтадон ӕрмӕджытӕ кӕй фӕзынаргъдӕр сты, уымӕ. Правительство Российской Федерации всячески поддерживает, разрабатывается, правильно вы сказали, комплекс мер поддержки этой отрасли. И я хочу отметить, вы максимально войдите, значит, в коммуникацию со всеми строителями, аккумулируйте всю информацию о тех проблемах, которые существуют. И сегодня на площадке Министерства строительства Российской Федерации создан оперативный штаб для максимально быстрого и оперативного решения всех тех проблем, которые существуют. Ӕмбырды ма дзырдтой, бирӕ азты дӕргъы эксплуатацийы цы объекттӕ нӕ дӕттынц, уыдоныл. Дзуапдӕттӕг министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ хыгъды ис 6 бирӕфатерон хӕдзары. Фарстайыл кусынц фӕзуӕтты райрӕзты фонды ӕххуысӕй. Республикӕйы бюджетӕй фондӕн рахай кодтой 15 милуан сомы. Иннӕ аз уыцы нымӕц уыдзӕн 10 милуаны. Ахсджиаг у фатертӕн чи бафыста ӕмӕ арӕзт кӕмӕн не рцыдысты, уыдоны уавӕрыл сахадын, бафиппайдта Дзанайты Барис.